Witam wszystkich serdecznie na moim kanale o akwarystyce, na którym zachęcam Was do zajmowania się tą wspaniałą, cudowną pasją, pokonywania wszelkich problemów, jakie napotyka się przy dbaniu o swoje baniaki i pokazywania Wam, jak te problemy można zamieniać w uśmiech, brać z tego przyjemność, czerpać garściami i nigdy nie zniechęcać się, nie zmęczyć tą pasją. Więc jeśli macie ochotę obserwować, jak dbam o to wszystko, jak idzie to naprzód, jak wygląda moje akwarium i moje zajmowanie się codzienne nim, to zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie do śledzenia mojego kanału.